сегодня второй день, мы с... Или как сказать? Догадайтесь, куда мы едем. Нас пригласили на второй... Сундеттой, да. Еще раз. Нас пригласили на второй Сундеттой. Как по приглашению нам написали в 7 часов и были самыми первыми, даже самих хозяев не было. Нет, там были? Нет, ну, вернее, были их это родственники, но самого Армана же не было. Он позже сказали, приедет, поэтому... Второй раз, и мы уже опытные в этой сфере. И я надеюсь, да, что мы приедем, и уже народ будет сразу. Не, народ-то стопудово будет. Мы сегодня, я думаю, опоздаем чуть-чуть. А, то есть не на начало, да, приедем? Да. Может быть, да. Ну, в начале там все понятно, торжественно, правильно сказал. Как называется Тойхана? Тойхана называется Шимкала, который находится по улице Гагарина. Мы там будем в первый раз, поэтому мы включили ТуГИС и едем туда. Спасибо, что воспользовались 2 ГИС. Нифига летят как. Стоит, но посмотрим, может быть, пока не стоит, едут. Через 500 метров поверните направо. Через 300 метров уже 300. Поверните направо. Ну что, мы прибыли. Тойхана называется Шимкала. Видно, да, наверное, сзади? Сейчас пойдем внутрь, посмотрим, что там да как. Ержанды, Нұрбек Ортамаш, арнайы жерге келіңіздерші, ұнатпай ұтып осын. Енді ерген өнер өнердің бұл алғаш қуанышы
давно идет мероприятие? Часа, говорит, Я думаю, мы не особо об этом пожалеем. Ұстап тұр, ұстап тұр, сұрмама, сұрмама. Ұстап тұр, мана, бол, көріп тұр ма, көріп тұр.
Молодец, мы ехил. Молодец, надо ещё. Молодец. Келсин, бәр келсин, бәр келсин. Ой, бай, мына ашпа. Брусна кетип бой. Ой, бол. Ал, енді осыны бірінші, енді тыңдаңдар. Осыны бірінші кім жеп қояды, соған подарка. Жеп. О, хорошо. Молодцы. Молодец. Ес. Стоп, молодец. Значит, молодец. Мына не көрген жоқ, ещё ес подарка. Стоп, стоп. Молодец. Жарайсың. Ой, бүгінгі кішкентай балдардың бәрі белсенді екен. Ағай, бірінші осылар тойдырып алайын, осы сіздерге кірсе. Осылар тойдырып алайын. Ал енді осыны бірінші кім жеп қояды, соған подарка. Че, молодец. Че. Ой, мынаған бір подарка беріп қойшы, бірінші жеп қойды. Мынаған біреу беріп қойшы міне. Молодец. Енді жүгіріп барамызда бір кусочек, бір штук шоколад. Жүгір, шоколад әкеліп. Бер шоколад әкеліп. Молодец. Молодец. Осыны кім бір жарысып жеп қойды, соған подарка. Че. Жәрдәм ауыздан болды. Бұл. Күйіп қалмайды. Жүгіріп барып су ішіп келіңдер. Кім бірінші су ішеді? Су беріңіздер. Қола беріңдер. Күйіп қалмасын. Жүгір. Мынаған бес подарка. Молодец. Ішіп кел. Бір подарка үшін мынаған. Ой, молодец. Жарайсың. Мынаған беру керек. Молодец. Молодец. Жарайсыңдар. Қазір береміз. Жиналсын енді. Бәрі жиналсын. Сосын таратамыз. Болды. Міне. Ой, күшті болды ма? Тағы да ойнаймыз ба? Тойханада жүгіреміз ба? Молодец. Жүгірмейміз тойханада, иә? Мама, папа, мен ашытпаймыз. Хорошо? Жиналдық па? Ал бәріміз бірден жауап береміз. Ойнайдық па? Қаттыра. Ойнайдық па? Жүгіріп қайттық па? Бейбіледік па? Соғыштық па? Жүзім жетік па? Тоқаш жетік па? Бір сағатта мен подарым берем. Бір сағат отырыңдар. Бір сағат ама шулалай. Ой, жоқ жүгіріп көгенді.
Басқасын бой, болмайды бол. Басқасын. Қайсын? Бумер. Бумер! Қошымер! Міне! Енді анарынан Дәулетжан қасында балдарға бір екі сыйлық жіберші. Ең қымбат сыйлық, екі кинон тапқан кісіге, мейманға, мырза мен қадымға осы сыйлық сыйға тартты. Ахе, екеу жүр. Сен ұстап тұрш бауырын, көніп тұрш бауырын, өтініш. Тәбіктің ақшаң беріпсің, да? Ал, келесі фильм. Ашлар қол көтерді, ұзақтан байқадық. Қай фильм? Кто возьмет миллион? Кто возьмет миллион? Дұрыс! Брачко! Нағашыларды, брачко! Екі ашко жинаса, сол стол осы приз береміз қапаға. Келесі фильм? Келесі. Түркістандықтар келседі, түркістандықтар. Ол керемет. Угадай мелодия. Угадай мелодия. Дұрыс! Келесі. Кинул бы. О, кинул. Ай, кинул бы, кинул бы. Чак, але, чем ты кинул бы, чак, ну. Эпперсе, эпперс. Молодец. А, маханды не вижу. Игла, игла. Игла, брос, иглочко. Приз судью. Приз. Хорошо, хорошо, хорошо. Кинес фильм. Боже, лиц. Фиона, Шрек! Тұрыс айтас, брачко сізде. Келесі. Тәукен. Енді кейінде түсіпті. Фиона. Ой, ой, ой. Рахмет. Қайсы келім? Хатико. Хатико, дұрыс! Хатико. Брачко сіздерді. Келесі. Ой, бой. Қайсы? Хавия Першке, Екатшко, аплодисменты Грузия. Қошемет, тамаша. Ереке, есіндегі бар бақылды да. Есіндегі бар, қыс тұрғаныз бол. Алағай, Қазым Ержан, бүгінгі тойдың арнай бесіндегіз тікел тұр. Осы тойда ең ұзын көлік кетпеген ханым ортаға шықсы бесін деңге. Ең ұзын көлік кетпеген иманды бол, ималды қайсы ортаға шықсынша. Ең ұзын әдемі көлік. Оо, міне. Ең ұзын әдемі көлікке бір шамалы ұрпайыңыздар. Ашыңыз кім? Лаура. Лаура, Түркістаннан келген. Ең ұзын әдемі кетпеген көлікке бесін деңге. Аплодисмент, друзья! Ең әдемі прическа кімде? Ең әдемі прическа кімде? Кімде? Қыздарда. Ең әдемі прическа кімде? Ну да, я говорю, да. Зачайте. Что-то вот этого пацана я где-то видел с сигареты. Да? А, он тебе говорил, что нет. Вот тебя смотри. Ты же все сам забрал? Да. Все, я говорю, спасибо большое. Все, 10 тысяч, как ты сказал, лучше дать. На улице холодно, да? Все, купол. Да, и похоже, что вниз где-то там придется поднимать искать.